Pamiarsa, utsawa parade nglawang kabaktian Sanggar Seni Rare Kual Topeng Banjar Dinas Mandul, Desa Panji, Kecamatan Sukasada, pinaka Duta Kabupaten Buleleng ngelingang indik utsaha nglestariang alam ring Pesta Kesenian Bali PKB kaping 48 sane mamurda Wewalet. Koordinator Sanggar Seni Rare Kual Topeng, Ngurah Indra Wijaya maosang, murda inucap makacineng indik kautaman sajeroning ngemit kahanan alam sane imbang, sapisanan ngelingang mangda kramane sayan urati ring palemahan. Manut dane, murda Wewalet taler mapaiketan sareng semertin Tumpek Pangatak pinaka galah sajeroning ngrestitiang sarwa tumuwuh majeng kauripan. Mapaiketan sareng patitis PKB warsane mangkin, Atma Kerti, jiwa sida parisuda, pinaka jiwatman sarwa tetanduran, antuk sabda miwah bayu, mangdane sida tumbuh, raris i manusa sane madue idep, sampun sapatutnyane madue kawagedan ngemit tur nglestariang tetanduran. Nglintangin sesolahan nglawang, tetuek inucap kasobiahang nglintangin seni tradisi, sane taler ngibur, sapisanan ngicenin pangruhan tur rasa eling ring ekologis. Waler itu adalah larangan atau himbauan agar tidak melakukan hal-hal yang negatif. Jadi, misalnya seperti menebang hutan secara sembarangan, sehingga itu menimbulkan atau dampak yang berbahaya bagi lingkungan kita, seperti banjir, seperti kénten. Jadi, ini himbauan untuk mereka yang suka memperlakukan hutan secara membabi buta atau menghancurkan ekosistem hutan dan, apa namanya, binatang yang ada di dalamnya, seperti nika. Ring sesolahan PKB warsane mangkin, Sanggar Seni Rare Kual Topeng sampun mapidabdab kirang langkung 2 bulan. Dasan seniman tedun antuk nyobiahang seni miwah budaya, indik palemahan majeng kramane. Panyarengan Duta Kabupaten Buleleng dados cihna panglimbakan seni tradisi Bali sayan becik, pinaka jalaran ngentenin saha ngelingang malih uratian krama miwah yowanane antuk ngemit palemahan. Yana miwah Angkat Wirawan, Bali TV.